Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Rap Ball 4 oynayacağız. Ormanın derinlikleri 2. Evet. Böyle patates olabilir. Evet, patates. Boğazlarım mı acıyor? Genzime tükürük kaçtı, öksüremiyorum. Ne yiyeceğim öyleyse? Yumurta. Ya patates olur. Ben bari bunu geçeyim. Arkadaşlar şimdi geçtim. Kafamı çarp. Zaten yok. Testere abi yakalama bizi. Bayrağı da çekelim. Burada 2 tane patatesimiz var. Daha karşılaşmadım ninjayla. Evet. Hayır. Zaten ölmem lazımdı. Buradaki yıldızları pek alamadım. Ben alamadım ya. Zaten ben Rap Ball ustasıyım. Önceki videomun adı Rap Ball ustası. Rap Ball'ın ustası. Evet. O ipler. Evet, ninja. Gel zıplama yarışması yapalım. Bildirmedi. Muhsin aradı sordu. Tamirat mı? Gel buraya. Normal bir O vurma sana. Good taraf işte. Canım fulledim de videoyu başlattım. Ah, düştüm. Ya yeter. Zorla da olsun, geçtim ha. Niye videoyu Var mı durdurdun başka ki? bir şey? Geçmemek için. Şu an Niye videoda geçmiyor ki? Akşam niye gitmedin? Seni Nereye? bir ezelim. Niye videoda geçmedi ki? İlk defa böyle kalktım. Videoyu durdurdum. Erzurum'da abi. Uzun oluyor. Orada 12 bu. Niye video çekiyorsun? Çekmek istiyor. Sema bu senin performansı için değil. Eli gıttı, kolu gıttı kadının. Tamamen. Video atabileceğim, yaşasın, elektrik geldi. Çok mutluyum. Elektrikler, videolar. Öldüreyim seni. Ben artık şoklu Red Bull'um. Evet, sana şok yapacağım. Şok yapacağım da. Şok yapamıyorum. Ben şok yaptım. Patates yapalım. Orada patatesini gerek. Öyle patates. Böyle de patates yok. Ben gelmezdim.
Yo, sen git ben de. Gösterim. Basma ona, ben basacağım, o benim. Ama anneme de Margoş diyorlar. Kim diyor oğlum? Hemen bulup öldürelim. Kim? Kim diyor oğlum söyle. Bilmiyorum. Ceza vereyim. Ayaklarından. Anneannem diyorsun. Geçen anneannem. Şule teyzem de Meryemce diyor nedense. Ya ben videoda olduğumu unuttum ama. Amacım bu değildi. Başladı ve öldü ya. Şimdi uzaylı gol ölecek ha.